Kua whakawhiwhia te ringa taha nei a Marilyn Webb ki te tohu a Kahurangi Te Ātairangikaahu. Ko ia tēnei ko te tohu matua i te ao toi Māori, ā, hei tā Whatitiri Te Wake, neke atu i te 200 o āna mahinga toi kua whakaaturia puta noa i te ao i te hia ngahuru tau kua hipa nei. Whakawhiwhia ana tēnei ringa toi ki te tohu aroha ki a Te Arikinui Te Atairangikaahu. Hei tāna ehara tāna toa i te toa takitahi engari he toa takitini. Very honoured and surprised and um I keep thinking of all the other people I've worked with that also really are part of the prize. Nō te mutunga wiki kua hori tū ai te pō whakamana i ngā ringa toi Māori. Ā, hei tā Webb e toro ana ngā ringa toi Māori ki ngā taumata teitei ki Aotearoa nei, huri noa i te ao hoki. We have some extremely talented Māori artists working today in the contemporary field and they're all products hopefully of what we pioneered with way back, hopefully. Mā roto mai i āna mahi toi ataata ka whakatairanga e ia ngā take o te whenua, o te taiao me ngā take tōrangapū. That's been the thrust for my work. I mean a lot of people think it because you draw landscapes or make landscapes that you set up an easel on Sunday afternoons and that's what you do. But that's certainly not it. So I work on issues and we've had quite a few issues in the South Island like um, windmills rushing across falcons' nests. Ā, nō taua pō tonu riro i a Kuini Moehau Reedy rāua ko Pita Sharples te tohu whakamānawa o Te Matatini mō ā rāua koha ki te ao haka. I whakawhiwhia hoki ki a Moehau Reedy te tohu whakamaumahara i a Ngoi Pēwhairangi mō āna mahi hāpai i te reo Māori. Ā, makere mai ana ēnei kupu i a Webb. To stay true to themselves is the main one and not to pretend to be anybody else. Hei akiaki i te hunga e whai ana i te huarahi toi. Whatitiri te wake, te karere.